Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman. Perkenalkan, nama saya Ida Kusmawati dari S1 Keperawatan Universitas Ngudi Waluyo. Saya di sini semester 4. Di sini saya akan melakukan etika batu yang benar. Kira-kira ada 3 tahap. Jadi tujuan saya di sini untuk melakukan etika batu yang benar itu buat apa sih? Ya, buat jika kita sedang batuk, kita dapat melakukan tahap-tahap etika batuk yang benar ini agar orang-orang di sekitar kita tidak terkena virus batuk kita. Kira-kira apa ya langkah-langkahnya? Yuk tonton terus sampai habis videonya ini. Oke, sebelum ke langkah-langkahnya, saya perkenalkan terlebih dahulu ya untuk alat-alat apa saja yang saya gunakan. Untuk alat-alat yang pertama, saya menggunakan masker. Banyak sekali variasi masker yang ada di luar sana ya. Saya menggunakan masker hijab karena lebih nyaman digunakan dan lebih praktis menurut saya. Terus saya menggunakan hand sanitizer ya teman-teman, karena saya di sini tidak menggunakan air, tidak mencuci tangan, saya menggunakan sanitizer. Oke. Setelah itu saya menggunakan tisu ya teman-teman. Untuk alat-alatnya sangat simpel sekali kan teman-teman, hanya 3 saja teman-teman. Oke, mari kita lihat videonya. Oke, untuk langkah yang pertama kita menggunakan masker ya teman-teman. Saya contohkan untuk penggunaan maskernya ya. Caranya kita ini kan aja gampang. Nah, kita kan sudah memakai masker nih. Saat kita ingin melakukan batuk, nah virus-virusnya tidak akan menular ke orang-orang yang di sekitar kita. Ini kan udah tertutup nih. Nah, jadi virus-virusnya tidak akan tertular ke orang-orang yang sekitar kita. Oke teman-teman. Untuk langkah kedua, kita menggunakan tisu atau sarung tangan. Di sini saya menggunakan tisu ya teman-teman. Oke, untuk cara batuknya saya praktikkan ya. Caranya gini. Nah, itu cara etika batuk yang benar. Sebelum kita buang, kita lipat tisu ini ke dalam ya teman-teman. Ya. Seperti ini. Terus kita buang ke tempat sampah infeksius. Oke, selanjutnya kita setelah itu kita mencuci tangan ya teman-teman. Jika tidak ada tempat untuk mencuci tangan, kita menggunakan hand sanitizer ya. Untuk langkah-langkahnya sama seperti kita mencuci tangan 6 langkah ya teman-teman. Oke, beres. Virus-virus yang tadinya di tangan kita semua sudah hilang. Untuk langkah yang ketiga, caranya gampang teman-teman. Kita bisa menggunakan lengan baju kita. Lengan baju kita yang dalam ya teman-teman. Contohnya seperti ini. Nah, seperti itu ya teman-teman. Jika yang satunya sudah, kita lakukan yang satunya lagi jika ingin batuk ya teman-teman. Nah, seperti itu teman-teman. Kita dapat menggunakan selang-seling yang kanan kiri bisa saja. Oke teman-teman. Oke, 3 langkah sudah saya lakukan. Semoga video saya ini bisa bermanfaat buat teman-teman yang ada di mana saja ya teman-teman. Semoga ini dapat menjadikan teman-teman sebagai inspirasi untuk melakukan etika yang benar. Oke teman-teman, saya sudah melakukan etika batuk yang benar. Jangan lupa ya di like, comment, subscribe. Oke teman-teman. Oke, baik teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye dah.